de Llanelli. Ceisio creu Befan o bellter, a ddim o wael chwaith. Pennock ar arbediad, ond Befan o drwch blewyn. A mae'n gret o ymdrech, da gwych o arbediad. Arbediad Louis Walsh. Yn ergyd o bell! Jack Thorne daro fi ar yr hannar foli ac arbediad gwych gan Andy Wycherley. Hunt i'r postyn pella. Y penniad ymlaen gan Clayton Green o cam. Arbediad rhagorol gan y golwr Smith. A groesodd y bel y linell ond na medd y llefanwr ar ochr draw. Liam Walsh. Owen Taylor yn tar yr ergyd. Dal yn oed Taylor. Taylor yn cael ei ddathlu ac ma'n ergyd gan John Owen sy'n cael ei harbed gan Luke Rees. Ddim yn eto. Arbediad campus gan fo.